Püha Anselm elas aastatel 1033 kuni 1109. Valitud 1093. aastal Canterbury piiskopiks, sattus ta peagi konflikti William Rufusega, rõhutades kiriku võimu prioriteeti ilmaliku ees ja saadeti 97. aastal maalt välja. Pagenduses kirjutas ta traktaadi Cur Deus Homo, mis käsitleb inkarnatsiooni. Pärast William teise surma 1100. aastal pöördus Anselm Inglismaale tagasi, kuid sattus kohe vastuollu uue kuninga Henry esimesega. 1103. aastal saadeti ta Rooma ning paavst Paskaalis kolmandal õnnestus saavutada kompromiss ilmaliku ja kirikliku võimu vahel. Henry esimene nimetas Anselmi nüüd regendiks. Anselmi peamiseks eesmärgiks oli kiriku võimu tugevdamine. 1586. aastal on teda nimetatud Rooma martüroloogias. 1720. aastal nimetati ta kirikudoktoriks. Teda peeti kõige olulisemaks kristlikuks autoriks Aristotelese ja Aquino Toomase vahel. Tema prosloogioni, ontoloogilist tõestust Jumala olemasolust, kasutatakse tänaseni teoloogilistes ja filosoofilistes aruteludes. Anselm jutlustas ka preestrite tsölibaadi tähtsusest ja astus välja orjakaubanduse vastu. Peale surma kirjutas tema sekretär Eadmer Anselmi eluloo, millest teda kujutatakse hea ja leebe mehena. Tema elu ja õpetuse võtmesõnadeks olid usk, mis püüab mõista, ja mõistus usuteenistuses. Atribuutideks laev.